Ti Masakbayan. Ket ita, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Relasyon, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nakaturogen da Tyrone ken Cindy. Nasayaat no kasta, Mama. Ay, nabannogak iti trabaho. Ket nanganka kadin? Saan pay, Mama. Ala, isaganakon ti kan-em, ta madama ti panagkupin ti babaonen kadagiti lupot a linaban. Sige, Mama, ket agyamanak. Ala ngarud, inka agpelles, iha, ta sumarunokan idiay kusina. Ala, mangankan. Wen, Mama. Ni Roland, simmangpet kadin? Saan pay. Immawag nga adda kano dar-ayanna a pasken ti gayyemna. Kanayon la a kasta, Mama. Nagadu metten a dardar-ayanna a pasken. Awan la kadin ti sabali a rason dayta anakyo? Gagangay dayta, iha. Gapu ta adu met ngamin ti gagayyemna. Iti naminsan, dinak pay insurot iti dar-ayanna a pasken. Ngem ala, awan aniamanna, Mama. Basta ti napateg, saanna a liplipatan ti pagrebbenganna iti pamiliana. Ay, kanayonkayo la a kasta. Agsaritakayo a dua, ket pagsaritaanyo ti parikut. Ammoyo met diay anakyo, Mama. Isu laeng ti husto ti aramidna. Isu a no kasaritak, agapakami laeng. Isu a baybay-ak lattan. Sabagay, hustoka, iha. Ta uray siak, ungtannak la a dagus no kumustaek ti relasionyo nga agassawa. Mama. Nupay kasta, saan koma a marakrak ti pamiliayo. Ta kaasi dagiti annakyo. Kasta met ti kayatko, Mama. Isu a sige laeng. Saan a balen nga agbabai ni Roland. Basta saannakami a panawan. Elena. Agan-anosak lattan, Mama. Basta saan la ketdi a marakrak ti pamiliami. Oh, addaka met gayamen, Roland. Ania ti orasen? Tengnga ti rabiin, a. Apay, ania koma ti bibiangmo no kastoy nga oras ti panagawidko? Saanka met a pakibibiangan, a? Adda kadi babaim? Makauma metten ti kasta a saludsodmo, Elena. Innakon maturog. Dinak talikudan. Agsaritata pay. Sumardengkan. Ditakan. Oh. Nagturong manen iti bangir a siled. Talaga a dinakon kayat a kasiled. Oh, adtoy. Agkapekan? O ania, agarmusarka ditoy balay? Saanen. Agkapeak laengen, ket rummuarakon. Ah, Roland. Urayenka inton aldaw iti paboritota a restaurant. Ta apay? Kayatka la a makasango a mangan. Awan orasko. Busy-ak. Pangngaldaw met daydiay a. Lunch break. Uray pay. Adda papananmi kadagiti kaopisinaak. Okay. Agkapeka ngaruden? Saanen. Innakon. Nagbaawen dayta kapek. Sige. Baliwak ti mangtimpla. Saanen. Innakon. Agrubbuatakon ta rummuarakon. Good morning, Mari Elena. Uy, blooming ka latta, ah. Siyempre, ah. Ken, nasapaka. Intulodnaka kadi ni lakaymo? Ay, kaano pay nga intulodnak ni lakayko? Siguro, kanayon a naragsak ni lakaymo, gapu ta kanayon a blooming ka. Ay, saan, Mari Melba. Dakayo ken ni lakaymo, kumustakayon? Ay, nasingpet ni lakayko. Kanayonnak nga idagas ditoy trabahok. Gapu ta maysa laeng met ti direksionmi. Dita laeng bangir a pasdek ti ayan ti trabahona. Saankayo kadi nga agap-apa? Saan, Mare. Naragsakka iti asawam? Siempre. Apalanka. Gapu ta siak, saanak a naragsak. Uy, Adda gayam ilimlimedmo kaniak a? Saanak a naragsak iti relasionmi nga agasawa. Isu nga apalanka, Mari Melba. Lola, apay a diak makitkita ita ni Daddy? Uray siak, Lola. Diak makitkita ni Daddy. Gapu ta no kasta sumangpet iti rabii, ket nakaturogkayon. Apay ngamin a nagbayag a sumangpet? Imbag pay ni Mami. Kanayonmi a makita. Kas iti nakunakon, nakaturogkayon no kasta sumangpet iti rabii. Ay, sige. Urayek ni Daddy inton rabii. Saanak a maturog. Ay, saan a mabalin ti kasta, apo. Saan a mabalin nga agpuyatkayo, apo. Saan a bale. Ta awan met serrekmi idiay pagadalan ita, ken inton bigat. Isu a mabalinmi ti agpuyat, Lola. Saan a mabalin. Ala, bay-anyo ta ibagakto ken ni Daddy-yo a kayatyo a makita. Ay. Roland. Umunegkayo, Mama. Oh, apay, Mama? Ania ti ibagayo? Talaga kadi a dikay agkasiled iti asawam, Roland? Apay kadi a kasta manen ti saludsodyo? Agasawakayo, ngem sabali ti siledmo. Saandakamin a pakibiangan maipapan iti dayta a banag. Wen gayam, nasao da Cindy ken Tyron a kayatdaka kano a makita. Ha? Nalipatamon nga adda annakmo, iho. Ah, sige. Kasaritak ida inton bigat. Nasayaat. Aglalanglangtayo nga agarmusar inton bigat. Isu a dika rummuar a masapa. Sige, Mama. Kailiwdakan a makita dagiti annakmo. Adda text ko. Maturogak koman. Amangan no ni Shirley. Ni Shirley a talaga. Kailiwnak man a dagusen. Ni met gayam Elena. Umayka ditoy siled. Mabangbangungotak. Mabangbangungot? Makap-apan dita ayanmo. Maturogak ketdin. Dimo kayat ti umallatiw iti siled. Siak ngarud ti umallatiw iti ayanmo. Ania ti ibagam? Pasterkennak. Dika pay la maturog. Makasingaka iti panaginanak. Pasterkennak. Dika agiduron, a. Apay kadi a mangsingaka iti panaginanak? Pues, aginanata a dua ditoy pagturturogam a siled. Ania? Ti awanan bain a lalaki. Talaga a tinurogannak. Dinak payen kayat a kaabay. Ta naturog payen iti tugaw. Kayatna a sawen a talaga nga awan panagayatnan kaniak. Ala, tangay diakon mapasubli ti panagayatna kaniak, nga uray ania ti aramidek. Sige, aklonek laengen. Basta dinakam pampanawan. Gapu ta agladingit la ketdi dagiti annakmi. Rummuarak laengen ditoy siledna. Sige, agarmusartayon, ubbing. O, Elena, iha, agtugawkan dita abay ni Roland, ta agarmusartayon. Wen, Mama. Ita laeng a makitak da Mami ken Daddy nga agabay a mangan. Wen ngarud. Ay na, nagpintas ni Mami. Talaga, Cindy? Napintasak? Wen, Mami. No napintasak, di saannak koma nga insukat ni Daddy-yo. Ha? Insukatnaka ni Daddy, Mami? Ania nga insukat, Mami? Cindy, Tyrone, mangankayo ketdin. Elena, Roland, addakayo iti sango ti panganan. Mabalin kadi, sayaatenyo ti panagsasaoyo. Ay, naikkaten ti ganasko a mangan. Tyrone, Cindy, agawaanyo ti mangan. Agpelleskayonto, ta rummuartayo a tallo. Ipasiarkayo. Nakapellestan, Tyrone. Ngem, diak kayat ti sumurot ken ni Daddy no saantayo a kadua ni Mami. Uray siak. Oh, nakapelleskayo gayamen. Intayon. Daddy, saanmi a kayat ti sumurot kadakayo no saantayo a kadua ni Mami. Ania? Wen, Daddy. Mabalin kadi a kaduatayo ni Mami? Ay, sige. Ala. Umunaakon idiay kotse. Sumarunokayon. Elena, kissayam ta lipstick-mo. Nalabbaga unay. Maymayat no katamtaman laeng. Wen, Mama. Okay kadin, Mama? Okay. Bagaymo dayta bestidam, iha. Ad-adda a pimmintaska. Ala, inkan. Sige, Mama. Elena, agan-anuska koma. Ta ammok, maurnosyonto met laeng ti relasionyo ken ni Roland. Wen, Mama. Agbusbusinan ni Roland. Sige, Mama. Innakon. Apay kadi a nakabaybayagka? Nasken kadi pay nga agpapintaska? Uray saanak nga agpapintas ta napintasak a sigud. Disturboka iti pagnami kadagiti ubbing. No apay pay la ngamin a nasken a sumurotka? Kayat dagiti annakko a sumurotak. Isu nga awan mabalinmo. Ken maysa, saanko nga itulok nga iruarmo dagiti ubbing a didak kadua. Ania ti ammok no adda sabali a kaduayo? Ha, diak itulok. Mami, Daddy, agap-apakayo kadi? Saan, anak. Okay. Diak itulok a makita dagita ubbing ti saan a rumbeng. Abalayan, nangyegak iti nateng. Naganus a pitsay. Adu dayta, adda iti sako bag. Adda payen onions ken laya dita. Kasta kadi, abalayan. Pagyamananmi no kasta. Ayan ngay dagiti appota, abalayan? Ay, narimmuarda. Mapanda agpasiar. Kaduada ni Elena. Kumusta metten dagiti agassawa? Nasayaat latta met, abalayan. Ay, pagyamanak no kasta. Iti naminsan ngamin, immay ni Elena idiay balay ket agsangsangit. Addan saparikutda nga agassawa. Ngem kunak a nasaysayaat no agsaritada a dua. Abalayan. Ket sapay la koma ta nasayaaten ti linnangenda nga agassawa. Ay, kinapudnona, abalayan. Adda parikut. Ngamin, ammok nga adda babai ni Roland. Ha? Ngem ammok, makaamiristo met laeng. No kasta, saan ngarud a nasulbar ti parikut? Diak kayat nga agsinada, ta maasianak kadagiti appokota. Abalayan. Ket ammok, abalayan. Makaamiristo met laeng ni Roland. Dagidiayen da Tyrone ken Cindy. Agay-ayamda. No ammok la koma a sumurotka, saankon nga inawis dagiti ubbing a rummuar. Ta ania ti kayatmo? Ti babaim ti kaduayo? Ha, diak itulok a kasta. Imbagak kadi nga adda kaduami a babai? Dimo gamden a yam-ammo dagiti annakko iti babaim, Roland. Ania? Ta no kasta ti mapasamak, nasaysayaat laengen a yadayo kenka dagiti annakko. Cindy, kitaem da Mami ken Daddy. Nakatugawda a dua iti maysa a bench. Ngem naginnadayoda met. Ket? Madlawko a kasla saan a kaykayat ni Mami ni Daddy. Ania? No kaykayatna ni Mami, oh, di nagabayda koma iti tugawan. Ken kasla kanayonda nga agsubang. Wen ngarud, kasta Ita met ti madlawko. Ken sabali ti pagturturogan ni Daddy, ta iti bangir a siled. Wen met, sabali a talaga ti siled ni Daddy. Immakar iti sabali a siled. Kasla maawatak nga adda babai ni Daddy. Babai? Wen, adda babai ni Daddy. Kayatna a sawen, insukatnan ni Mami. Ay, ania ngarud ngay ti aramidenta? Sapulenta diay babai ni Daddy, ket balsenta. Ha? Kasta ti aramidenta, Cindy. Diak kayat nga adda sabali a babai iti biag ni Daddy. Kasano? Ania ti aramidenta? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Relasyon, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panangipasiar koma ni Roland kadagiti annakna, insingasing dagiti annakda a nasken met a sumurot ti inada. Nupay agkedked ti rikna ni Roland, intulokna lattan a sumurot ni Elena kadakuada. Madlaw met dagiti ubbing a saan a nasayaat ti linnangen da mami ken dadida. Agatapda payen nga adda babai ti amada. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Relasyon, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kasla maawatak nga adda babai ni Daddy. Babai? Wen, adda babai ni Daddy. Kayatna a sawen, insukatnan ni Mami. Ania ngarud ti aramidenta? Sapulenta diay babai ni Daddy, ket balsenta. Ha? Kasta ti aramidenta, Cindy. Diak kayat nga adda sabali a babai iti biag ni Daddy. Kasano? Ania ti aramidenta? Agpatulongta ken ni ninangko Melba. Ha? Kasano? Basta, siakon ti makaammo. O sige. Ha? Agpaypayapayen ni Mami. Ha? Inta kanon. Sige. Inta ngaruden iti ayanda. Oh, kasano? Nag-enjoy kayo kadi met laeng a nagay-ayam? Wen, Mami. Dakayo ken ni Daddy, Mami. Nag-enjoy kayo kadi met a nagsarsarita? Ha? Ay, wen a. Ala, intayon mang-restaurant. Mabisinakon. Sige, Daddy. Naimas ti in-orderyo a sidaan a, Mami. Ita laeng a nang-restauranttayo nga uppat. Kastoy koma a kanayon. Diay classmate ko a ni Lily. Ket kunana a tunggal Domingo, rummuarda kano a sangapamilia. Mapanda kano makimisa. Kalpasanna, agpasiarda. Ngem datayo ket saan. Ita laeng. Uray diay friend ko idiay school. Kanayonda kano nga agpasiar. Ken kunana pay a nakurapayda kano laeng. Ngem naragsakda. Ania? Kanayon kano nga agkinkinnatawa da nanang ken tatangna. Kanayonda kano nga aggingginnantil. Kasta kadi? Ngem dakayo ken ni Daddy, ket diak mangngeg ti katawayo. Ala ketdin, mangantayon. Awanen ti adu a sarita. Shirley? Hello. Roland, isu kadi ti asawam? Wen, tita. Isu ti asawa ni Daddy. Dakami ti annakna. Dakayo, tita. Gayyemnakayo kadi ni Daddy? Wen, agpagayamkami ken ni Daddyyo. Isu a kayatkayo met nga agbalin a pagayam. Ania ti naganmo, tita? Shirley ti naganko. Siak met ni Cindy. Tyrone met ti naganko. Nakaay-ayatkayo gayam a kasarsarita. Okay, panawankayon ha, tapno saanak a makasinga. Roland, kaduak ni Jinky. Addakami iti bangir a lamisaan. Bye! Daddy, gayyemmo kadi diay napintas a babai? Wen. Ala, mangantayon. Limmamiisan ti makan. Okay, Daddy. Mami, ikkanyo iti makan ti plato ni Daddy. Ah? O, sige man laengen. Nagadu ket nga ammoyon nga ubbing aya. Aginayadka nga agmaneho. Nakaturog dagiti ubbing. Nabannogda, isu a naiturogdan. Isursurom kadi dagiti annakmo iti panagsasaoda? Apay, masairka iti panagsasaoda? Ubbingda pay. Ngem manakemda. Saanda a kas kenka a ti bagim laeng ti pampanunotem. Ania? Kasta unay ti babawik a nakikallaysa kenka. No ammok la koma a kastoy ti pagbanagan ti amin, saanak la koma a nakikallaysa kenka idi. No agbabbabawika, ad-adda pay kaniak. Nasaysayaat no agsinatan. Naglaka laeng a panawanka, Roland. Ngem saanak ngamin a managimbubukod a kas kenka. Ipagpagapok kadagiti annakta. Isu nga agingga ita, agan-anusak latta iti dennam. Pumanawka laengen, ibatim dagiti ubbing. Adda ni Mama a mangaywan kadakuada. No pumanawak, isurotko dagiti annakko, ta diak kayat a maimatanganda ti madi nga aramidmo. Awan ti madi nga aramidko. Diay babai itay nga immasideg kadatayo idiay restaurant. Ammok, isu daydiay ti babai. Ha? Saanak a kuneng unay tapno saanak a makaawat, Roland. Daydiay a babai ti nangisukatam kaniak. Wen, napimpintas. Gapu ta mas napuspuskel ti make-up-na ngem iti siak. Sumardengkan? Sexy. Ngem kasla saan a mapagtalkan. Ania? Ngem, awanen bibiangko pay no asinoman ti babaim. Ket, tangay talaga a saanakon a napateg kenka. O sige, aramidem ti kayatmo, ta aramidek met ti kayatko. Apay nga immasidegka kadakami idi addakami idiay restaurant? Kayatko la a makita a naimbag ti rupa ti asawam. Ania? Asino ti mas napimpintas kadakami? Isu kadi wenno siak? Siempre, sika. Siguradoka a siak ti napimpintas? Wen. Kayatko a mangeg no ay-ayatennak kadi met laeng wenno saan. Baliksem koma, Roland. Ay-ayatenka. Kasta kadi laeng? Awan kadi nayonna nga agek? Ay-ayatenka, Shirley. Agyamanak, Roland. Ay-ayatenka met. Ay-ayatenka unay, Roland. Mami, mabalin kadi a sumurotkami idiay opisinayo? Sige, Mami. Ita laeng met a sumurotkami kenka, a. Ania ti aramidenyo idiay? Amangan no papaanawakayo laeng idiay. Saan, Mami. Promise! Agtugtugawkami laeng idiay. Kailiwko ngamin ni Ninang Melba, Mami. Ania? Kayatko laeng a kumustaen. Okay. Ngem diak kayat a papaanawakayo idiay. Wen, Mami. Sige, Elena. Sika ngarud ti makaammo kadagiti annakmo, iha. Ket isaparyo ti agpasiar idiay ayan da tatangmo. Kailiwdakayo met, iha. Wen, Mama. Saan a bale ta adda met kotsem. Wen, Mama. Dumagaskaminto idiay inton malem. Agan-annadka iti panagmanehom, iha. Wen, Mama. O sige, agtugawkayo pay laeng ditoy lobby. Nasapa pay, isu a mapanak biit gumatang iti merienda, tapno saanakon a rummuar inton break time. Sige, Mami. Dikay agal-alikuteg ditoy, ha? Wen, Mami. Wen, Mami. Oh, hello, Tyron, Cindy. Kumustakayon? Nasayaat met, Ninang. O sige, panawankayo biit, Mare. Okay, Mare. Nagbiit a talaga ti panaglabas ti aldaw. Ita, dadakkelkayon. Kinapudnona, Ninang. Dakayo a talaga ti gagarami. Ha? Adda ngamin parikut. Ket agpatulongak koma kadakayo, Ninang. Parikut? Wen, Ninang. Ibagakon, kabayatan nga awan ni Mami. Okay. Dumngegak, Tyron. Napukaw a talaga ti panagayat ni Roland kaniak, Mare. Dinakon pagan-ano, nga uray gargariak. Ne, sobra metten no kasta. Inaramidko ti amin tapno laeng mapasublik ti panagayatna kaniak. Ngem nalabit nga impaayna amin iti babaina ti panagayatna. Ammom kadi no asino ti babaina? Nakitakon idi addakami iti restaurant. Ket mamatiak nga isu daydiay. Nasakit man kaniak, ngem nairuamakon. Aklonek a dinakon kayat ti asawa. Ay, naapok, agyamanak ta immaykayo. No mabalin koma met nga agyankayo ditoy. Sige, Apong. Agyankaminto ditoy inton bakasionmi idiay eskuelaan. Wen, Apong. Tapno tumulongkami nga agmula iti nateng. Agmulakayo met iti nateng? Wen a. Ken agpakankami iti manok, Apong. Ay, ket wen a. Ala, umaykayon, ta intay agmerienda, apok. Intayon idiay kusina. Adda idiay ni Mamiyo. Ala, apok. Umunakayon idiay kusina, ta isimpak pay dagitoy binalsig. Ilinongko tapno saan a mabasa no agtudo. Ala, intayon, apok. Agyamankami manen iti isasarungkaryo a. Sapay koma ta umaykayonto manen. Umaykaminto manen, Apong. Elena, alaenyo tay presko a nateng, adda idiay paraangan. Wen, Nanang. Anak, addakami laeng ditoy ken ni nanangmo a. No aniaman ti parikutmo, addakami laeng ditoy. Nakalukat latta ti ridaw para kenka, anak. Agyamanak, Nanang, Tatang. Ala, inkayo ngaruden, ta dikay masipngetan. Agpatuloykami ngaruden, Nanang, Tatang. Dika agdanag, Joel. Ikkanka iti tangdanmo. Amangan no madaksanak iti kastoy nga ipaaramidmo kaniak. Saan. Basta aramidem laeng ti ipapaaramidko. Sige. Nasayaatka a kaarruba, Joel. Isu a sika ti talkek. Tulongannak, ket dika agdanag. Saanka a malugi. Itedko ti husto a bayadmo. Sige a. Awan parikut. Isu dayta ti pasdek a pagtrabtrabahuan ti lalaki a siputak. Adda ladawanna kaniak. Isu a mailasinko no bilang ta makitak. Ay, babaero gayam ti lalaki a siputak. Ay. Oh, adda nagparada a kotse iti asidegko. Ha? Kasla... Wen, isu dayta ti lalaki a siputak. Oh. Saanak la ketdi a nagbiddut. Limed nga alaak iti ladawan. Kumusta ngata ti impaaramidmo ken ni ninangmo? Nagtungpal ngata? Wen, Inawagak itay ni Ninang Melba. Bilibak a ngarud no nagtungpal kenka. Nangngegmo met diay kinunana idi kadata a tulongannata. Ket ania ti aramidenta iti kanito a maammoanta ti pagnanaedan diay babai ni Daddy? Kasaritata, aliklikannan ni Daddy. Ania? Wen a, bareng inton makasaritata, ket liklikannan ni Daddy. Nasaysayaat sa laengen no ditoyen nga agyan da Elena ken dagiti annakna, baket. Saan a kayat ni Elena a pumanawda idiay balay ti katuganganna. Ta ti kayatna, agdedennada latta a sangapamilia. Piman met diay anakmo. Agan-anus latta iti denna ti asawana. Idinto ta masaksaktan la ngaruden. Apay, ania ngata ti parikut iti anakta, ta masapul pay laeng nga agbabai diay asawana? Saan a napaneknekan nga adda babai diay asawana. Uray pay. Apay, iti ania a gapu a sabali a siled ti pagturturogan ni Roland? Ay. No kastan ti asawam, dimo pay la ket panawan. Ipilitmo ketdin ti bagim kenkuana no dinaka met kayat. Maawatak ti anakta, lakay. Ipagpagapuna kadagiti annakda. Saan a rason dayta. Ania ngarud ngay? Kasta met ti kayat ti anakta. Ta dina met ngarud kayat a marakrak ti pamiliada. Saanak a pabor. Ngem ala, no kasta ti kayat ni Elena, isu ti makaammo. Saan a bale, ta nasingpet met ti katuganganna. Ti laeng parikut ket ni Roland. No maminsan, kayatko a bitugen diay manugangta tapno agnakem. Luklukuenna ketdin ti anakta. Ay, dika agar-aramid iti madi, lakay. No ita, makapagteppelak pay laeng. Ngem no saanakton a makapagteppel, talaga a durabek ti awanan bain a manugangmo. Kitaem daytoy a ladawan, Melba. Kitaek man. Oh, ni Roland dayta. Isu ti kunak a paliiwem. No kasta, isu a talaga daytoy. Wen, ket ania ti napaliiwmo? Diak pay sinurot a. Masapul a masiguradok pay no isu a talaga daytoy ti tao a kayatmo a paliiwak. Narigat ti agbiddut. Isu dayta. Ay, no diak la maasian kadagiti ubbing, diak koma kayat nga aramiden daytoy. Ngem ala, tulongkon kadakuada. Makaammoka a. Ngem basta ikkannak iti tangdanko a. Ta ni, tinaktakmon ti biahek. Imbes nga agpasadaak koma. Wen, dika agdanag. Ikkankanto iti tangdanmo. Basta tulongannak. Ngem, adda kadi serbina no maammoantayo ti pagnanaedan ti babai? Kayat dagiti ubbing a makasarita ti babai ti amada. Isu a tulonganta ida. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Relasyon, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maragsakan da Cindy ken Tyrone. Gapu ta kamaudiananna, rimmuarda a sangapamilia tapno agpasiar. Ngem saan latta nga umdas dayta kadakuada, ta kayatda a maammoan no sadino ti pagtaengan ti babai ti amada tapno kasaritada. Nagpatulongda ngarud iti ninang ni Tyrone a ni Melba. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Relasyon, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. No diak la kaasian dagiti ubbing, diak koman kayat nga aramiden daytoy. Ngem ala, tulongkon kadakuada. Makaammoka, a. Ngem, basta ikkannak iti tangdanko, a. Ta ni, tinaktakmon ti biahek. Imbes nga agpasadaak koma. Wen, dika agdanag. Ikkankanto iti tangdanmo. Basta tulongannak. Ngem, adda kadi serbina no maammoantayo ti pagnanaedan ti babai? Kayat dagiti ubbing a makasarita ti babai iti amada. Isu a tulonganta ida. Wen a, saan met ketdi a dakes. Ken tangdanannak met. Di sige. Wen, awan pagdanagam. Isu a paliiwem no rummuar iti opisinada, ket surotem iti papananna. Agingga a maduktalam no sadino ti pagnanaedan diay babai. Ala, a. Aramidek dayta, Melba. Awan pagdanagam iti tangdanmo, ta saanka a malugi. Wen, Tyrone, dika agdanag. Maammoantayo no sadino ti pagnanaedan ti babai ni Daddy-yo. Agyamanak, Ninang. Siakon ti makaammo. Ket awagankanto laengen no kaskasano. Okay? Okay, Ninang. Agyamanak unay. Sige. Sige ngarud, Ninang. Thank you. Bye. Bye, Tyrone. Ay, piman met dagidiay nga ubbing. Ngem bilibak kadakuada. Isakitda la unay ti inada. Ket dida kayat nga adda sabali a babai iti biag ti amada. Duan nga aldaw a saan a nagawid ni Roland, Mama. Immay itay aldaw, immay nagpelles. Ania? Kinasaritak manen ngem nagunget. Kunana a diak pakibiangan ti biagna. Mama. Anakko nga agpayso ni Roland, ngem diak kanun-ongan ti aramidna. Ket adda kenka no ania ti kayatmo nga aramiden, iha. No kunam a sinaamon ni Roland, awan maaramidak. Mama. Ammok, iha. Kanayonka a masaksaktan iti aramid ti anakko. Wen, Mama. Inaldaw a sakit ti marikriknak. Gapu ta ammok nga adda babai ni Roland. Ngem, kasla normal daytan kaniak. Elena. Pampanunotek la ngamin dagiti annakko. Ngem kasanokan? Diak kayat a maisinada iti amada. Uray kaskasano, makadennada latta ti amada. Ala, adda kenka dayta, Elena. Ay, ania metten ti anakko? Diak ammo no sadino ti napanan ti panunotna. Okay lang, Mama. Kabaelak daytoy. Ti nasken, saan nga isangpet ni Roland ti babaina ditoy balay. Ta no kasta ti aramidenna, amangan no diak makapagteppel ket ania ti maaramidko iti babaina. Diak met itulok a kasta ti aramiden ni Roland. Mama. Isu a kasaritak manen. Ta ibagak a dinanto gamden nga isangpet ti babaina. Ta no saan, tulonganka a mangpaksiat iti babaina. Agriingka ditan, Roland. Hoy, Roland! Hoy! Simmangpeten ti inorderko a kanenta. Nagorderka manen? Masadutak nga agluto. Isu a nagorderakon. Ala, bumangonkan ta inta agarmusar. Mangisaganaka iti kape. Wen, itay pay nga insaganak. Ala, intan idiay kusina. Oh, adtoy ti kapem. Igupam ta napudot pay. Roland, kayatko ti agbakasyon. Agbakasyonta idiay La Union. Iti beach resort ti gayyemko. Ania? Dika agdanag. Adda kuartak. Siakon ti aggastos. Ammok met a pamilyadok. Kaano? Laglagipem nga adda trabahok. Mapanta iti Sabado ti rabii. Ta awan met serrekta iti Domingo. Sige. Isaganak dagiti kawasta ken amin a masapsapulta. Inawagakon ti gayyemko nga akinkukua iti resort tapno mangireserba iti siled a para kadata. Okay, sika ti makaammo. Dua pay nga aldaw ti urayen, sakbay a mapanta. No kasta, saan manen a nagaw-awid ni Pare Roland? Saan ngarud, Mare. Ammok latta no sadino ti ayanna. Iti ayan ti babaina? Wen. Ania ti aramidem no mapaneknekam a talaga nga adda babaina? Naaklonkon dayta, Mare. Saanen a nasken a paneknekak. Ket, ania ngarud ti aramidem? Kasta lattan, saanka a lumaban. Dimo kasarita diay babaina nga adaywanna ti asawam? Awan serbina. Gapu ta saannakon nga ay-ayaten ni Roland. Oh, lunch break gayamen. Inta manganen idiay kantin. Ta ituloyta ti agsarita idiay. O, sige. Uray parikutmo ni lakaymo, manganka latta. Dimo itulok a kumuttongka. Ania? Kasta laeng ti kanam? Nateng ken bassit a karne? Wen, Mare. Okay. Ti importante, manganka. Agpaseksiak. Diak kayat ti lumekmek. Correct! Ti importante, manganka latta iti oras ti pannangan. Uray bassit laeng. Wen, Mare. Ay, nakapimpintaska met, Mare. Ngem no apay nga insukatnaka pay laeng ti asawam? Ay, awan ketdi nakemna, a. Hala, uston dayta, Mare. Manganta ketdin. Saanen a ni lakayko ti pagsaritaanta. Ngamin, masaksaktanak laeng. Okay. Manganta ngaruden. Daydiayen. Immunegen iti daydiay a ridaw. No kasta, dita gayam ti pagnanaedan ti babai. Hoy, asino ti palpaliiwam? Ha? Dita met apartment ni Shirley ti ayan ti imatangmo. Asinoka aya? Shirley kadi ti nagan ti babai ni Roland? Oh, am-ammom gayam ni Roland. No kasta, dita ti pagnanaedanda. Wen, ngem apay kadi ngamin? Ken asinoka? Ket sika, asinoka? Apay nga am-ammom da Roland? Kaarrubak ni Shirley. Dayta man ti balayko ni. Gayyemko ti akinkukua iti ab-abanganda nga apartment. Ah, kasta gayam. Umayka, mapanta dita balayko. Agkapeta. Ha? Ay, nakababain no kasta. Umayka ketdin. Siak ni Marjo. Joel ti naganko. Maysaak a driver. Umayka, mapanta dita balayko, ta agkapeta. Kasta gayam ti gapuna nga addaka ditoy. Wen, Marjo, ket gapu ta makitak a saan met a dakes, immannugotak a. Maasianak kadagiti ubing. Kaasida met a. Isuda payen a mismo ti mangipamuspusan tapno laeng saan a marakrak ti pamiliada. Wen ngarud. Sige a, uray siak, tumulongak. Maasianak ngamin kadagiti ubbing. Ania ngay ti maitulongmo? Mangpanunotak iti aramidek. Ibagam kaniak no ania dayta a planom. Butbutngek tapno isinanan ni Roland. Sige, aramidem dayta no saan nga agballigi ti plano dagiti ubbing. Okay. Ala, ituloyta ti agkape. Manganta iti naimas a tinapay. No kasta, ammomon no sadino ti pagnanaedan ti babai ni Roland? Wen, ammokon. Nasayaat. O sige, itedmo kaniak ti address. Wen, itedko kenka. Shirley ti nagan diay babai. Shirley? Kayat dagiti ubbing a kasarita dayta a babai. Ngem no mapanda iti apartmentna, amangan no madanonda idiay ni Roland. Mabalinda met a kasarita a saan nga idiay apartmentna. Wen, pampanunotek met ketdi dayta. Matulongannatayo ni Marjo. Ti naam-ammok a kaarrubana. Mapanta idiay ayanna, ta pagsasaritaantayo no kasano. Wen, mabalin a ditoy balayko ti pagsasaritaanda. Awisek ditoy ni Shirley. Saan a bale, ta friend kami met. Saan siguro met nga agkedked. Agyamanak, iti kastoy nga aramidentayo, matulongantayo dagiti ubbing. Una, nagdakes met gayam ni Shirley. Ammona a pamiliado diay tao, ngem saanna latta a liklikan. Kasano ngarud? Awagannakto. Ket ibagam kaniak no ania nga aldaw ti umayanmi kadagiti ubbing. Areglado. Mabalin met nga inton rabii. Okay. Awagannak no kasano. Mare, kayatko laeng nga awisen da Cindy ken Tyron. Dika agdanag. Itulodko met la ida. Isuda kadi laeng? Ay na, Mare, pang-ubbing laeng ti dar-ayanmi. Isu a, sorry, ah. Okay. Rummuarkami ngaruden kadagiti annakmo, ah, Mare. Dika agdanag, ta diak baybay-an ida. Addatayon ditoy balay ni Marjo. Urayentayo laengen ni Shirley. Shirley? Wen, adda ni Daddy-yo dita apartment ni Shirley. Ha? Isu a saan a mabalin a dita ti pagsasaritaantayo. Umayen ditoy ni Shirley. Okay. Mabiit laeng, ta innak ilukatan iti gate. Apay nga inawisnak ditoy balaymo, Marjo? Ken asino dagita sangailim? Kua, kayatdaka kano a makasarita dagita nga ubbing. Ha? Kasla... Sige, Cindy, Tyron, kasaritayon. Dikay agdanag ta addakami laeng ditoy ken ni Marjo. Kasla... Wen, sika tay babai nga immasideg idi kadakami idiay restaurant. Wen nga agpayso. Mailasinkayo. Ken malagipko ti naganmo. Shirley. No kasta, sika ti babai ni Daddy? Ha? Ania ti... Kayatdaka a makasarita ken ni Cindy. Ammom kadi a kanayon a naliday ni Mami gapu ta adda babai ni Daddy? Ket napaneknekanmi a pudno. Tita Shirley, makipakpakaasikami kenka. Kayatmi ti naragsak a pamilia. Isu a no mabalin, liklikam ni Daddy. Saanmi a kayat nga adda sabali nga ayaten ni Daddy. Ti kayatmi, ni laeng Mami ti asawa ni Daddy. Pangngaasim, Tita Shirley. Sinaamon ni Daddy. Ken manon nga aldaw a saan a nagaw-awid ni Daddy. Ket agnanaed gayam iti apartmentmo. Kua, apay a siak ti pangibagaanyo iti dayta? Ni Daddy-yo a. Pangngaasim, Tita Shirley. Adaywam ni Daddy. Kayatmi ti naragsak a pamilia. Isu nga adaywam ni Daddy. Makasarakkanto iti agbalin nga asawam, Tita. Basta saan a ni Daddy. Ania? Saanmo koma nga ipaidam ti ragsak ti pamiliami, Tita. Pangngaasim. Pangngaasim, Tita Shirley. Adaywamon ni Daddy. Dimi kayat nga aglidliday ni Mami. Isu nga adaywam koman ni Daddy. Napanen dagiti ubbing. Ay, bilibak kadagidiay nga ubbing. Isudan ti umay agpakpakaasi kenka nga adaywam ti amada. Saan nga isuda ti mangdadael iti ragsakko. Kayatmo a sawen, saanmo latta a sinaan ni Roland? Idinto ta nakipakpakaasi la ngaruden kenka dagiti annakna. Siak ti ay-ayaten ni Roland. Isu nga awan maaramidanda. Sinaam laengen ni Roland. Uray pay adaywak ni Roland, agsublinto met laeng kaniak. Ngamin, siak ti ay-ayatenna, saan a ti asawana. Dika kadi maasian kadagiti annakna nga immayda nagpakpakaasi kenka? Sorry, ngem diak maaramid ti kayatda. Asinoda koma a mangdadael iti kinaragsakmi ken ni Roland? Ha? Isuda ti pudno a pamilia ni Roland. Ngem siak ti ay-ayaten ni Roland. Ha? Kabaelan ni Roland a tallikudan ida gapu kaniak. Isu a sorry laengen kadagiti nga ubbing, ta diak ida patgan. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Relasyon. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tinulongan ni Melba da Tyron ken Cindy tapno makasaritada ti babai ti amada. Natakuatanda ngarud ti address ni Shirley, a babai ni Roland. Ket dita, nagpakpakaasi ngarud dagiti ubbing ken ni Shirley nga adaywanda koman ti amada, ta dida kayat nga aglidliday ti inada. Ngem nasao ni Shirley a saanna a maaramid dayta. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Relasyon. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Dika kadi maasian kadagiti annakda nga immayda nagpakpakaasi kenka? Sorry, ngem diak maaramid ti kayatda. Asinoda koma a mangdadael iti kinaragsakmi ken ni Roland? Ha? Isuda ti pudno a pamilia ni Roland. Ngem, siak ti ay-ayaten ni Roland. Kabaelan ni Roland a tallikudan ida gapu kaniak. Isu a sorry laengen dagiti nga ubbing, ta diak ida patgan. Natangken met gayam ti pusom, ania? Talaga, awan makaagaw kaniak ken ni Roland nga uray agpapan iti pamiliana. Ha? Sadino ti napanan ni Roland? Apay nga awan ditoy apartment? Roland! Roland! Sadino ngata ti napananna? Ta apay a saan a nagpakada kaniak? Ha? Daydiayto met a tomboy. Nagbayag a nakisarsarita kaniak. Manaktak laeng. Okay kayo laeng dita likod, Tyron, Cindy? Wen, Ninang. Wen, Tita. Dumagastayo iti maysa a restaurant, ta mangantayo pay. Amangan no mabisinkayon. Saanen, Ninang. Saankami pay a mabisin. Siguradokayo? Wen, Ninang. No kasta, aglayontayon idiay balayyo. Wen, Tita. Apay nga itay pay a sursurotennakami dayta a kotse? Itay pay nga adda iti malikudanmi? Saan met ngarud nga ag-overtake? Ha? Ninang, kotse ni Daddy dayta adda dita likudantayo. Ha? Wen nga agpayso, ni Daddy. Ania? No kasta, ni Roland dayta. Idiretsok latta ditoy kotse. Bay-ak dita a sumarsaruno kadakami. Agbusbusinan. Nalabit a kayatna nga isardengko ti kotse. Ngem saanko nga isardeng. Aglayonkami ketdin idiay balayda. Daydiayen ti kotse a nagluganan da Tyron ken Cindy nga imanmaneho ni Mari Melba. Iti ania a gapu nga addada itay iti balay ti kaarruba ni Shirley? Isuda kadi ti kinasarita ni Shirley? Ania ti nagsasaritaanda? Surotek latta ti kotse. Kayatko koma a kasarita ida, ngem dina met isardeng ti kotseda. Oh, insublikon dagiti annakmo, Mare. Agawidak metten. Wen, Mare. Oh, ne, simmangpeten ni Roland. Nalabit a kasaritanaka. Ket iti kanito nga adda parikut, awagannak laeng, Mare. Wen, Mare. Ngem apay koma nga adda parikut? Agsaritakayo iti asawam, Mare. Inton bigaten ti panagsaritata, agkitatanto laengen idiay office. Ania ti gapuna a napan da Cindy ken Tyron idiay balay ti kaarruba ni Shirley? Ket kaduada pay ni Mari Melba? Shirley? Sungbatam ti saludsodko. Awan ammok iti dayta. Binaonmo kadi dagiti annakmo a mapan makisarita ken ni Shirley tapno agsinakami? Ania? Awan bibiangko kenka, isu a dinak pakibibiangan. Ket tapno awanen ti parikut, nasaysayaat no pumanawkan ditoy balaymi. Kasta? Saankan a pagan-ano. Agsinatan. Sorry, Mami. Ngem nagpatulongkami ken ni Ninang Melba tapno maammoanmi ti pagnanaedan ti babai ni Daddy. Ket nakasaritami, Mami. Ania? No malagipmo diay babai nga immasideg idi kadatayo, idi addatayo iti maysa a restaurant. Isu daydiay, Mami. Diay agnagan iti Shirley. Wen, malagipko. Diak malipatan ti rupana. Nagpakpakaasikami ken ni Cindy nga adaywanna koma ni Daddy. Ngem kunana a datayo kano ti umadayo ken ni Daddy. Saan nga isu. Ngamin, adayo kano nga isu ti ipatpateg ni Daddy. Saantayo kano a napateg ken ni Daddy. Napategkayo ken ni Daddy-yo, annakko. Dayta laeng ta adda ngamin sabali a babai iti biagna. Nupay kasta, saanyo a gurguraen ti amayo. Isu latta ti amayo. Mami, apay ngay nga adda babai ni Daddy? Tunggal maysa, adda latta pagbidutanna, annakko. Ket biddut ni Daddy-yo ti panangtutupna iti sabali a babai. Mami? Ngem mamatiak a dumtengto ti aldaw a makaamiris. Tunggal tao nga agbiddut ken agbasol, dumteng latta kenkuana ti pannagamiris ket agbalbaliw. Dumtengto ngata dayta ken ni Daddy, Mami? Wen, anak. Ket agsublinto ti sigud a ragsak iti pamiliatayo. Kasta ti imbagak kada Cindy ken Tyron, Mama. Ta diak kayat a guraenda ti amada. Pagyamanak ta dimo ida dinurogan a manggura iti amada, iha. Saanko nga aramiden ti kasta, Mama. Elena. Pumanawak ditoy balayyo, ket isurotko dagiti annakko. Ania? Wen, Mama. Diak kayat a mayadayoda kaniak. Agnaedkayo kadi kada tatangmo? Wen, Mama. Ngem kasanon? Marigatan la ketdi dagiti ubbing. Ngamin, adayo idiay ayan da tatangmo. Ket idiay sentro ti pagad-adalan dagiti ubbing. Mama. Ay, dayta itan ti madi. Apektado dagiti ubbing. No kasta, agabangkami laengen idiay sentro. Elena, iha, maawatak ti riknam. Ngem no mabalin, uray agyan lattan ditoy balay dagiti ubbing. Addaak met a mangaywan kadakuada. Siak ti mangsukon ken mangitulod kadakuada idiay pagadalan. Mama. Dika agdanag ta diak ida baybay-an. Pangngaasim, Elena. Agyan ditoy balay dagiti appo. O sige, ag-lunch tan. Ay. Dimo kunaen a dika mangan. Awan ganasko, Mare. Mare Elena, pasensiakan iti inaramidko, ha. Pinatgak laeng ti kiddaw ni Tyron. Ngem, natangken ti puso diay babai ni lakaymo. Agyamanak iti panangtulongmo kadagiti annakko. Diak ninamnama a kasta ti aramiden dagiti annakko. Ket maawatak ida. Gapu ta saanda a kayat nga adda sabali a babai iti biag ti amada, malaksid kaniak. Isuda payen a mismo ti mangipamuspusan, ta bareng makaamiris ti asawam ken ti babaina. Wen ngarud, Mare. Ngem agpadpada a natangken ti pusoda. Ket kasano itan? Saanko nga ipilit ti bagik ken ni Roland. Naaklonko a talaga a napukawen ti panagayatna kaniak. Nupay diak koma kayat ti pumanaw idiay balayda. Ta diak kayat a masinasina-kami. Ngem isun a mismo ti nagkuna a pumanawak. Nagalasen? Pumanawak idiay balayda. Tapno saanakon a masaktan. Kasanon dagiti annakmo? Nagpakpakaasi ti katugangak a saanko nga ipanaw dagiti appona. Ket nawayaak kano latta a mangsarungkar kadakuada. Ket? Tangay nagpakpakaasi ni Mama a saanko nga ipanaw dagiti ubbing. Agtungpalak iti kayatna. Agliday la ketdi dagiti annakmo no pumanawka. Nasaktanak unay, Mare Melba. Isu a kayatko ti pumanaw idiay balayda tapno iliwliwagko ti sakit ti nakemko. Dikay agdanag, annakko. Kanayonakto a sumarungkar ditoy balay. Sapay koma ta maawatandak. Masaksaktanka gapu ken ni Daddy, isu a pumanawka, Mami? Wen, kayatkayo nga isurot. Ngem naliday ni Lolayo no madayokayo. Saan a bale, ta kas iti nakunakon, kanayonak a sumarungkar. Sige, Mami. Maawatak. Cindy, pangaasim ta dika gumurgura, ha? Mami. Saanak nga umadayo kadakayo. Kanayonakto a sumarungkar. Pinapanawnak ni Daddy-yo. Ngarud, pumanawak. Ngem dina kayat a sawen a panawankayo metten. Ta mamatiak a dumtengto met laeng ti panawen nga agsubli ti sigud a ragsak ti pamiliatayo. Mami, diak kayat a pumanawkayo. Diak kabaelan. Cindy, anak. Cindy, mapan laeng agaliwaksay ni Mami. Ngem agsublinto met laeng. Basta diak kayat a pumanaw ni Mami. Ngem, Cindy. Sumurotak kadakayo, Mami. Uray sadino ti papananyo. Maawatam koma ti rikna ni Cindy, Elena. Mama. Saan kadi a mabalin nga agan-anuska lattan, Elena? Saanka a pumanaw ditoy, iha. Mama. Maawatanka, iha. Ngem mabalin kadi a saanka laengen a pumanaw ditoy? Ngem, Mama. Pangngaasim, Elena. Diak kayat a sinaam ti anakko. Ta mamatiak a dumtengto ti gundaway nga agsubli ti panagayatna kenka. Mama. Siakon ti makaammo iti babai ni Roland. Isu ti agsungbat iti pannakadadael ti pamiliayo ken ni Roland. Sige, Mama. Saanakon a pumanaw ditoy balayyo. Ipagpagapok kadagiti annakko. Agyamanak, iha. Addaka pay laeng ditoy balay? Kunak no pimmanawkan. Gapu ta saan a kayat da Tyrone ken Cindy a pumanawak, agraman ni Mama. Nagpuskol ketdin ti rupam. Sige laeng. Ibagam ti kayatmo nga ibaga, Roland. Ngem saanak a pumanaw ditoy. Pues, awan manamnamam kaniak. Gapu ta saankan nga ay-ayaten. Sige. Awanen bibiangko kenka. Aramidem ti kayatmo ket kastaak met. Agbabaika latta no dayta ti pakaragsakam. Awan bibiangko kenka ket awan met bibiangmo kaniak. Awisenkayo nga agdisko. Siak ti taya. O sige, ngem saantayo nga agbayag, ha? Ken ditay agbartek. Wen, saantayo nga agbartek. Oh, ania ti makunam, Elena? Sige. Awagak ni Mama, ta ibagak a maladawak nga agawid. O, sige. O, sige. Intay agdisko. Kalpasan ti trabaho. Sayang, saanta a matuloy iti panagbakasionta iti beach resort, sweetheart. Gapu ta dimo met kayat. Saan a mabalin nga aglibak ita. Adu ti nasken nga aramidek idiay opisina. Okay, maawatak. Adda pay sabali a gundaway para iti dayta. Ngem kayatko nga agrelax ta met, sweetheart. Mapanta agdisko. Siak ti taya. Sige, sabagay. Nabayag a saanak nga uminom iti arak. O sige, inta agdisko. Agrubbuatta ngaruden, ta mapantan. Ay, sorry, Mare. Immawag ni lakayko. Adda kano ngamin sangailimi. Simmangpet kano dagiti katugangak. Narigat met no awanak. Kasta? O, sige laeng. Mapanka laeng, Melba. Siakon ti makaammo ken ni Elena. Itulodkonto laengen. O, sige. Elena, dika agbartek a, tapno makapagmanehoka. Wen, Mare. Siakon ti makaammo ken ni Elena, Melba. Talaga a ni Roland ti adda dita bangir a lamisaan. Wen, mailasinko ti babai a kaduana. Isu dayta ta immasideg idi kadakami, idi addakami iti maysa a restaurant. Ti agnagan iti Shirley. Ti babai, nakakayetket ken ni Roland. Oh, Elena, nakaul-ulimekka. O, sige, uminumta latta. Wen, Jake. Kunak man, dimo kayat ti agbartek. Saan man. Magustuak ti arak. Ni Elena daydiay a. Asino diay kaduana? Ammok no asino ti kitkitaem, sweetheart. Ti babai iti bangir a lamisaan. Kasla karuprupa ti asawam. Ti awanan bain a babai. Adda ketdin ditoy nga umin-inom? Oh, sweetheart. Bay-amon ti asawam. Boyfriend na la ketdi ti kaduana. Daydiay, oh. Sinalabayan ti lalaki. Ania ti mapasamak iti dayta a gundaway? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Relasyon, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakapungtot ni Roland gapu ta inatapna a binilin ni Elena dagiti annakda a makisarita ken ni Shirley tapno adaywanna daytoy. Gapu iti dayta, pinapanawna ti asawana. Pumanaw koman ni Elena, ngem linapdan ti katuganganna. Idiay opisinada, inawis ni Jake ida ken ni Melba tapno agdisko kalpasan ti trabahoda. Immannugot ngarud daytoy tapno makailiwliwag iti sakit ti nakemna iti asawana. Iti dayta a gundaway, nagpakada a dagus ni Melba gapu ta inawagan ti asawana nga agawid ta adda sangailida. Nagbati ngarud ni Elena a kaduana ni Jake. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Relasyon, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ni Elena daydiay, ay. Asino diay kaduana? Ammok no asino ti kitkitaem, sweetheart. Ti babai iti bangir a nabisaan. Kasla karuprupa ti asawam. Ti awanan bain a babai? Ta adda ditoy nga umin-inom? Oh, sweetheart. Bay-amon ti asawam. Waiter! Boyfriend na la ketdi ti kaduana. Daydiay, oh. Sinallabayen ti lalaki. Ah, agkanen ti lalaki. Oh, salbag daydiay a lalaki, ah. Oh, makitam, Roland. Boyfriend na daydiay kunak tuman. Oo, kitaem. Nairut ti panangarakop ti lalaki kenkuana. Gundawayko itan ken Elena. Urayek a mapartek iti husto. Kalpasanna, iruarkon ditoy. Arak pay. Agrallayka iti arak. Wen, adu ti arak, Elena. Uminumka latta. Sige laeng. Uminumta. Nabartekkan, Elena. Arak pay. Kayatko pay. Saanen. Umaykan. Rummuartan ditoy. Mapanta idiay dagusko. Oh, Elena. Idi pay la nga aggustoak kenka. Hoy! Lalaki! Ania ti... Tay pay a palpaliwanka! Hoy, Roland! Agsublika! Daydiay met a babai! No apay nga adda ditoy? Ha? Ania ti kayat a sawen ti inaramid ni Roland? Inluganna iti kotsena ti awanan bain nga asawana? Ania ti napasamak ken ni Elena? Ta sinakroymo metten, Roland. Nabartek kadi? Wen, Mama. Ania? Ala, apay a nagbartek? Mala, sika ti makaammo kenkuana. Ikkatem dayta sandalna, ta sukatem ti kawesna. Mama. Sige, panawankan ditoy siledyo, iho. Sikan ti mangbanios kenkuana. Roland? Nabaniosan ken nasukatakon ti kawesmo. Sige, maturogkan. Ne, ne, ne. Elena, ingguyodnak metten. Roland, uray dinakon ay-ayaten, ay-ayatenka latta. Ha? Roland. Inarakopnak, Elena. Saan a sungsungbatan ni Roland ti cellphone-na. Ha? Ti buisit a lalaki? Ania ti kayat a sawen daytoy? Nangipananna ken ni Elena? Apay a nasken nga aramidenna ti kastoy? Dina pay la ket binaybay-an daydiay a babai. Total, saanna met nga ay-ayaten. Ha? Saan a mabalin nga agawen kaniak ni Elena ni Roland. Balsek ti awanan bain a babai! Nagsapakayo a nagriing, Mama. Addakayo gayam ditoy kusina. Oh, adtoy ti kape, iha. Agkapeka bayat ta napudot pay. Nasakit ti ulok, Mama. Wen a, ta nabarbartekka nga insangpet ni Roland idi kalman. Intulodnaka ni Roland iti siledyo. Pinanawak idiay tapno masukatanna ti kawesmo ken mabaniosannaka. Maawatak ti isemmo. Mama. Ala, agkapekan, ta mangisaganaak iti almusar. Umaykan, Roland. Nakasaganan ti almusar. Kagiddanmon dagiti ubbing nga agarmusar. Asino diay lalaki a kaduam idi kalman? Kasta unay a panangarakupna kenka, ngem ayos laeng kenka? Ni Jake. Ti katrabahuanmi ken ni Mare Melba. Paggugustom la unay nga ar-arakupen ken agkannaka? Ah? Ay, nabartekak. Diak ammo a kasta ti inaramidna. Kurangna la ikkatennan ti kawesmo. Ania? Apay ngamin nga addaka iti daydiay a lugar? Addaankan iti annak, ngem napanka idiay. Agurayka. Apay kadi a kapungtotnak? Saan kadi a dinakon ay-ayaten? Awan bibiangmo kaniak, ket kastaak met kenka? Awan bibiangmo kaniak, ngem makibiangak latta kenka, gapu ta addaka pay laeng ditoy balayko. Kasta? Ket ti panangar-arakup ken panangag-agekmo kaniak, kalpasan a binaniosannak. Ania ti kayat a sawen daydiay? Asawaka! Ket natural laeng dayta. Ket diak kayat nga ulitem ti inaramidmo, ha? Sika kadi laeng ti adda karbenganna nga agragsak? Ania? Siak, awan kadi karbengak a mangaramid iti kayatko? Iti pakaragsakak? Naragsakak no kaduak ni Jake? Ania? Naragsakka iti denna ti babaim, saan kadi? Pues, kastaak met. Naragsakak no kaduak ni Jake. Isu a dinak pakibiangan. Gapu ta bagim laeng ti pampanunotem. Kangrunaanna, awanen panagayatmo kaniak. Isu a manipud ita, dinak metten pakibiangan iti kayatko nga aramiden iti biagko. Asino diay nangipanaw kenka idiay disco house idi rabii, Elena? Ti asawak. Kunak man no nagsinakayon. Dinanognak ni lakaymo. Diak ammo no apay. Dimo ammo ti gapuna? Nabartekak ngamin. Sige, lipatemon. Pudno kadi a nagsinakayon iti asawam? Wen, nagsinakamin. No kasta, mabalin kadi ti agdaton kenka? Ikarik kenka. Saankanto a pagladingiten. Ania? Bay-annak a mangiparikna iti panagayatko kenka. Kasta kadi, abalayan? Wen, abalayan. Bareng maurnosdanto met laeng ti relasionda. Ay, anian da Roland ken Elena? Ti anakko ti ayan ti biddut, abalayan. Sabagay a. Ay, ket ala, sapay koma ngarud ta agsubli ti sigud a naragsak a relasionda nga agassawa. Mamatiak a kasta, abalayan. Ket dagiti ubbing ngay, abalayan, ayanda? Addadan idiay pagadalan a. Ay, sayang. Nasapsapaak koma tapno naabutak ida. Ala, innakon, abalayan. Ket agyamanak a. Immayak la nangyeg iti nateng. Wen, abalayan. Ket agyamanak. Ta kanayonka a mangyeg iti presko a nateng. Sika gayam dayta, Joel. Apay nga addaka ditoy? Adda la intulodko dita daya a pasahero. Kumustakan, Marjo? Kastoy latta. Nasayaat met. O ania, kumustan dagiti ubbing, Joel? Nasayaatda kano, kuna ni Melba. Wen gayam, kasangayko inton Sabado. Ket awisenkayo amin. Kasangaymo? Wen, adu ti isaganak. Isu nga awisenkayo. Agraman dagiti ubbing. Kasta metten ti inana, ta kayatko a maam-ammo. Aya? Awagakto ni Melba, ta ibagak dayta kenkuana. Sige, dumar-aykaminto. Ala ngaruden, Marjo. Ta agpasadaak pay. Sige, Joel. Namnamaek ti kaaddamto inton Sabado, ha? Areglado. Wen, Elena, kasangay ni Marjo. Ti tomboy a nangtulong kadakami kadagiti annakmo. Tapno makasaritada ti babai ni lakaymo. Uray siak, imbitado? Kasta ti kunana kaniak itay immawag. Ngem, saan kadi nga idiay ti ayan ti babai ni Roland? Wen, agkaarrubada a mismo. Ngem, awan ti nasken a pagbutngam. Ken maysa, saan a sika ti agbasbasol. No di ket ni lakaymo ken ti babaina. Mare. Saankan nga agpangngadua. Dumar-aytayo kadagiti annakmo. Ha? Kitaem ti nakatugaw iti asideg, Mare. Ha? Ni lakaymo. Umaynakansa met sukonen. Imposible. Ken adda met kotsek. Elena, Melba, awisenkayo nga agisnak. Intay meriendan. Mabisbisinakon. Elena, umaykan. Agawidtan. Uy, agawidkayo kanon, Mare. Inkan. Sige, Jake. Intayo agmerienda. Uray siak. Mabisinak met. O sige, intayon. Usarentayo ti kotsek. Okay, intay. Umaykan! Ipatanna! Ha? Ano? Mabiit laeng. Dinak agkan. Ikabilko laeng ti seatbelt mo. Adda ita. Naisimpakon ti seatbelt mo. Adda met kotsek. Ngem apay a sukonennak pay laeng? Gapu ta ammok a sumurotka manen iti daydiay a lalaki. Ni Jake? Ania koma ti dakesna? Katrabahoak ni Jake. Dikan sumanao. Diak kayat a mangngeg ti maipapan kenkuana. Sinukonmo ni Elena, Roland? Wen, Mama. Apay? Nasken kadi pay la a damagenyo dayta, Mama? Saan kadi a kayatmo a pumanaw ni Elena ditoy balay? Saan itan. Nagbaliw ti panunotko. Ania ti kayat a sawen dayta, iho? Ay. Sabagay, ad-adda a pumimpintas ni Elena. Sayang met no agtinnag iti sabali a lalaki. Mama. Iho, nagasatka gapu ta isu ti asawam. Ammom kadi, ay-ayatennaka unay ni Elena. Isu a pangngaasim, iho. Dimo koman saktan ti riknana, ta amangan no agbabawikanto iti udina. Mama. Napintas ti asawam. Awan makunak kenkuana. Kangrunaanna, adda annakyo a nasisingpet ken manakem. Ket uray isuda, masaksaktanda gapu ta nagbabaika. Mami, apay kadi nga addakayo pay laeng ditoy terasa? Ania ti ar-aramidenyo ditoy terasa, Mami? Agpapaanginak laeng, anakko. Ala, inkay ket maturogan. Sumarunoakton. Mami, kayatyo kadi ti gatas? Ta yalaankayo? Wenno, ania kadi ti kayatmo nga inumen? Kabayatan ti panagpapaanginyo, Mami. Okay-ak laeng, anakko. Ala, inkay ket maturogan. Sige, Mami. Intan, Cindy. Good night, Mami. Good night, Mami. Good night, anakko. Ay. Agpaanginak biit. Sakbay nga innak maturog. Elena. Ha? Ur-urayennak kadi nga umay ditoy terasa? Ania? Apay koma nga urayenka? Innak man laengen maturog. Oh, ti takiakko. Elena, ay-ayatennak kadi pay laeng? Ay-ayatennak kadi pay laeng, Elena? Uray nagbabaika, uray nasaem ti marikriknak iti kaunggak, uray kayatnakon nga isina, ngem aklonek nga ay-ayatenka latta. Pakawanennak. Dika agdanag. Saanka nasaktan. Ikkannak iti gundaway tapno maipaneknekko ti panagbabawik. Roland. Pakawanennak koma, Elena. Wen, Tyrone, nakitak da Daddy ken Mami idi napanak imminum idiay kusina. Sinakroy ni Daddy ni Mami. Ha? Wen, ket simrekda iti sigud a siledda. Nakitam? Wen, saanak a nagpadlaw a. Naglemmengak ngamin. Diak kayat a masingak ida. Ayos! Nagkinnaawatanda met laengen. Ayos! Agkinnaawatan ngatan da Roland ken Elena. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Relasyon. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Relasyon. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Wen, Tyrone, nakitak da Daddy ken Mami idi napanak imminum idiay kusina. Sinakroy ni Daddy ni Mami. Ha? Ket simrekda iti sigud a siledda. Nakitam? Wen, saanak a nagpadlaw a. Naglemmengak ngamin. Diak kayat a masingak ida. Ayos! Nagkinnaawatanda met laengen. Ayos! Umaykan, Tyrone. Mapanta ida kitaen. Ha? Makiturogta kadakuada. Ania? Ay, saan a. Ala ketdin, maturogtan. Sige man laengen. Maturogtan, Tyrone. Ay-ayatenka, Elena. Siguradoka kadi nga ay-ayatennak itan, Roland? Saan kadi a panaginkukuna nga agek dayta? Nakaamirisak idi nakitak nga ag-agkan ken ar-arakupennaka diay katrabahuam. Diak kayat nga adda sabali a lalaki a mangarakop ken mangagek kenka. Nasakit gayam. Roland. Ken naamirisko ti kanayon nga ibaga kaniak ni Mama a nagasatak ta sika ti nagbalin nga asawak. Napintas ken nasingpet. Isu nga ita, baliwanta ti mangrugi. Sapay koma ta mapunas ti sakit ti nakemmo kaniak. Ipaneknekmo a nagbalbaliwkan, Roland. Saan la a siak ti maragsakan. No di pay ket dagiti annakta. Kasta metten ni Mamam. Agraman da nanang ken tatangko. Ikarik, agbalbaliwakon. Saanka nasaktan pay. Roland. Kayatko nga adaywem diay lalaki a katrabahoam. Diak kayat nga as-asitgannaka. Ania ngarud ti kayatmo nga aramidek? Agikkatkan iti trabahom. Agnegosioka laengen. Ania? Mangbangonka iti negosyom. Mabalin a jewelry shop. Wenno ania pay dita. Kasta ti kayatmo? Wen. Okay. Aramidek ti pagayatam, Roland. Uy, intulodnaka ni Roland, a. Ken sabali ti isemmo ita. Kasla limmawag ti rupam, friend. Blooming ka pay. Nagadu ketdin nga imbagam, Mare. Pudno met. Ket, kumustakayon ken ni lakaymo? Nagkinnaawatankayo kadin? Oh, ania ti kayat a sawen dayta nga isemmo? Wen, Mare. Nagkari ni Roland a dinakon saktan. Ket baliwanmi kano ti mangrugi. Oh, nagsayaaten ti kasta nga imbagana. Ket, kasanon ti babaina? Diak ammo. Mabalin a kasaritanan, ket waswasendan ti relasionda. Siguradoka? Ay, no maminsan, sumken ti panagduadua kaniak. Ngem, ikkak iti sabali a gundaway ni Roland, tapno ipaneknekna ti inkarina kaniak. Sige. Sapay la koma ngarud, ta agsublin ti sigud a naragsak a relasionyo nga agassawa. Oh, ket, kasanon diay awis ni Marjo? Nakababain met no ditay dumar-ay. Sapay namnamaenna a mapantayo. Sige, awan parikut. Mapantayo. Patgantayo ti awisna. Ta kayatko met a makita iti personal ni Marjo. Adda ita, nakapelleskayon, apok. Ket dikay agal-alikuteg iti papananyo a pasken, ha? Wen, Lola. Wen, Lola. Oh, kasano, Tyron, Cindy, intayon? Ket ni Roland, sadino ti ayanna, Elena? Immunan idiay kotse, Mama. Ti kotsena ti aramatenmi. Sige, ha? Agan-annadkayo. Inawagakon ni Elena, ket agturongdan ditoy. Nasayaat no kasta. Ket, diay babai ni Roland, inawismo kadi, Marjo? Wen a, inawisko, a. Dina namnamaen a sangailig ti pamilia ni Roland. Ngem, amangan no ania ti mapasamak. Dika agdanag, ta adda guardia. Adda nakasaritak a mangbantay iti garaw ni Shirley. Ta iti kanito a dakes ti aramidenna, maatipada a dagus. No apay a nasken nga imbitarem pay laeng ni Shirley? Ditoy a mapaneknekan no asino a talaga ti mas napatpateg ken ni Roland. Ni ngata Elena wenno ni Shirley? Marjo, isu ni Elena ti asawak. No kasta, sika gayam ti asawa ni Roland. Nagpintaska met gayam, Elena. Agyamanak, Marjo. Agyamanak, a, ta dimmar-aykayo. Adu ti sangailig. Ngem dakayo ti kangrunaan. Ta talaga a kayatka a makita iti personal, Elena. Nasinged ngamin ti riknak kada Tyron ken Cindy. Agasem, isuda payen ti immay ditoy tapno laeng kasaritada ni Shirley. Agsangitda payen nga agpakpakaasi nga adaywanna koma ti amada. Ngem natangken ti puso ni Shirley. Marjo. Sorry, Roland. Ngem pudno ti nakunak. Gapu iti dayta, naasidegen ti riknak kadagiti ubbing. Kayatko ida a sarungkaran iti balayyo. Ngem mabainak. Welcome ka latta, Marjo. Namnamaek ti isasarungkarmonto. Oh, daydiayen tay babai ni Roland, Marjo. Nakatugaw iti asideg ti ridaw. Napintas a talaga ti babaina. Isu met la gayam a nasulisog ni Roland. Wen, napintas ni Shirley. Awan makunak kenkuana. Oh, kasano? Aramidemon ti planom, Marjo. Ania ti kayat a sawen daytoy? Ni Roland, kaduana ti asawana. Wen, isu la ketdi daydiay ti asawana. Mabigbigko. Ket kaduada dagiti dua nga ubbing a nakisarita idi kaniak. Isu met la gayam a dinakon pagan-ano ita ni Roland. Ta nagsinnubliandan iti awanan bain nga asawana. Ket ita, gagayyemko a dimmar-ay iti daytoy a kasangayko. Kayatko man a yam-ammo dagiti kabarbaro a gagayyemko. Awan sabali, no di ti agasawa a Roland ken Elena. Sigud nga am-ammok ni Roland, ngem diak namnamaen a nagpintas gayam ti asawana. Roland, Elena, mabalin kadi nga umaykayo ditoy sango tapno makitadakayo dagiti gagayyemko? Oh, addadan ditoy sango, gagayyem. Naragsak a panagkasangaymo, Marjo. Naragsak a panagkasangaymo, Marjo. Agyamanak. Kiss! Kiss! Oh, nangngegyo ti kunada. Kiss kano. Ania pay laeng ti ar-aramidenyo? Agkiss kayon. Oh, sige. Elena, agkanka kano? Sige, situtulokak. Yahoo! Ania ti kayat a sawen daytoy, Roland? Sorry. Ngem imbagak metten a waswasentan ti relasionta. Ania? Diak gayam maisukat ti asawak iti uray asino a babai. Roland. Ladingitek, Shirley. Pakawanennak ngem aglinnipattan. Mas naragragsakak no ti asawak ti adda iti dennak. Roland. Sorry, ngem aglinnipattan. Daddy, umaykan. Intay kano manganen. Ur-urayennaka ni Mami. Wen, anak. Intan, Daddy! Ania kadi daytoy a napasamak? Apay a nasken a masaktanak unay iti kastoy? Nagsakit. Oh, kasano? Agpakadakami metten, Marjo. Happy birthday manen, Marjo. Umaykanto sumarungkar idiay balay, Marjo. Wen, Elena. Agyamanak, ha? Ala, inkan, Elena. Agur-urayen kenka da Roland iti kotseyo. Okay. Uraydakami, Marjo. Agpakadakami metten. Agyamankami iti imbitasionmo. Wen, awan aniamanna. Sapay koma ta agtultuloy ti panaggagayyemtayo. Agdiretsotan idiay balaymi, Joel. Itulodnakon. Dika agdanag, ta tangdananka. Saanen. In-drive-ko laeng met toy kotsem. Ala, pagyamanak no kasta. Ammom kadi, nakitak nga agsangsangit ni Shirley. Nalabit a winaswasen ni Roland ti relasionda. Kastay kunadan, no mangpasakitka, masaktankanto met. Agballatekto met la kenka ti inaramidmo. Wen a, naimatangan pay ngamin ni Shirley ti panaginnagek da Roland ken Elena iti sango. Nasayaat met no naimatanganna. Ay, piman met ni Shirley. Ay na, kas iti nakunakon, no dakes ti aramidmo, Dakes met ti maganabmo. Pakawanendak koma, Tatang, Nanang, gapu ta sinaktak ni Elena. Ngem ikarik, saanen a maulit. Ala, sapay koma ngarud ta saanen a maulit, ket agbalbaliwkan, barok. Panunotem koma dagiti annakyo. Nalidayda no adda sabali a babai iti biagmo, Roland. Wen, Nanang, saanen a maulit. Ikarik dayta. Baliwanmi ti mangrugi. Ket ikarik nga agbalinen a naragsak ti relasionmi nga agassawa. No naragsak ti relasionyo nga agassawa, kayatna a sawen, naragsak met ti pamilia. Nasken nga agbalin koman a natibker ti relasionyo nga agassawa tapno saanen a maulit ti napasamak. Wen, Nanang, ikarik a saanen a maulit. Ay na, kamaudiananna, abalayan. Nagsublin ti sigud a ragsak ti pamilia da Roland. Wen, abalayan. Ket kasla maaddaantayon sapay iti maikatlo nga apo. Ha? Ay ne, nagsayaaten no kasta. Wen, abalayan. Dina nagragsakto manen no kasta. Sapay koma ngarud. Ay, ket mabalinen a. Ta dadakkel metten da Tyrone ken Cindy. Isu a panawen met siguro tapno maaddaanda iti adi. Wen ngarud, abalayan. Sapay la koma. No kasta, talaga nga ag-resign kan? Wen, Mare. Addan negosio nga irugik. Maysa a pagtagilakuan iti bado. Ha? Wen, Mare. Okay laeng kaniak dayta. Ken at least, nalawa met ti naalak a puesto. Talaga a dimon kayat ditoy opisina? Ammom metten ti gapuna, Mare. Sabagay, maawatak. Agtungpalak laengen ken ni Roland tapno awanen ti parikut. Mabiit laeng, Elena. Oh, Jake. Pudno kadi nga ag-resign kan? Nag-resign-akon, Jake. Naammoak ken ni Melba ti gapuna. Sorry, ha. Siak ti makagapu nga ag-resign ka. Sapay koma, ta saan nga agsakit ti nakemmo kaniak. Saan. Nag-resignak gapu ta kasta ti kayat ti asawak. Sige ngarud. Sapay koma, ta agnanayon ti ragsakyo nga agasawa. Nalpasen, Roland. Nag-resignakon idiay opisina. Nagtungpalak iti pagayatam. Agyamanak. Ket sika, maipanamnamam kadi a saanmon a sublian ni Shirley? Saanen. Sapay koma, ta saanka nga agduadua. Kasano no dinaka sardengan nga awagan, ket kayatna nga agkitakayo? In-block-ko ni Shirley. Ken awan pagdanagam, gapu ta diak kayaten a sublian pay. Roland. Naurnostan ti relasionta nga agassawa. Isu a diak kayaten a dadaelen pay. Ammok nga adda panagduaduam. Ngem ikarik kenka, saanen a maulit ti panagbasolko. Ay-ayatenka. Awanen sabali nga inayatko, no di sika laeng. Ikarik met, Elena. Awanen ti sabali nga ayatek, no di sika laeng. Ikarik a saanakon a pasulisog pay iti sabali. Agtinnulongta tapno agtalinaed a natibker ti relasionta nga agassawa. Wen, Roland, agtinnulongta para iti naraniag a masakbayan dagiti annakta. Ken agbalinto pay nga annakta. Ania? Wen a, ti kayatko, maaddaan iti kabsat da Tyrone ken Cindy. Mas naragragsak no adda kabsatda. O sige, sumurotak latta iti pagayatam, Roland. Ditan gagayyem ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Relasyon. ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket naggapu iti pagayam a nagpailinged iti nagan a Marina a taga Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Gapu iti kinaistriktok nga ina, agmaymaysaakon ita. Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Marina ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Nana, adda kadi ni Jury? Adda idiay kuartona, agin-inana. Mabalin kadi a madisturbo, Nana? Adda koma pangawisak kenkuana. Sadino? Kasaran, Nana. Agkasar ngamin ti maysa kadagiti nakaadalanmi iti high school. Kayatko koma nga awisen ta mapankami dumar-ay. Agin-inana kunak met. Saan kadi? Sabado met inton bigat, Nana. Awan met trabahomi. Na, apay, saanka kadi a makaaw-awat? Ay, uray kasaok laeng ngarud, Nana. Talagan saan a kapsut ti utekmo, ania? Saanmo a maaw-awatan ti sao? Dimo ammo ti kayat a sawen ti agin-inana? Ay, sige ngarud, Nana. Mapanakon. Maawatam met gayam. Apay a didak man la riniing met, Nanang, idi immay ni Sally? Dimo pay kayat ta nakainanaka. Wen a, ngem nakapanak koma met iti kasar ni Melanie. Ania met ti aramidem idiay ngay? Mangan? Adu met ti makan ditoy balay. Saan laeng met a mangan, Nanang. Ngem siempre, makitak dagiti kakaeskuelaak a nabayagen a diak nakita. Ania ngay ti maganabmo no makitam ida? Adda maitedda a pagsayaatam? Sika pay ketdi a ti mangted ti kuarta iti agkasar. Ket rumbeng laeng met a, Nanang, ta tulong met daydiay kadagiti mangrugi nga agassawa. Saannaka kagura no saanka a riniing, ta kayatka laeng a makainana. Agyamanka ketdi kaniak a, ta nakainanaka a husto. Ay, aniakayo metten, Nanang? Apay aya a kasla saanyo a kayat a rumrummuarak? Ti kayatyo lattan ket trabaho balay ti ayanko. Ay, ket wen a, anakko, ta ilikliklikka ngarud iti pakadaksam. Agyamanka ketdi a, ta addaak pay a nanangmo a mangkitkita iti pagsayaatam. Umayak man agpasiar, Nana. Asino ti umaymo pasiaren? Duduakayo met laeng ken ni Jory ditoy balayyo, Nana. Alangan met a dakayo ti pasiarek. Na, kayatmo ta tapisenka? Ay, saan a, Nana. Joke laeng daydiay. Barang agkatawakayo. Joke ta rupam. Pumanawka. Nana, pasiarek koma ti anakyo? Saan a mabalin. Ha? Apay ngay? Saan a kas kenka a mannalon laeng ti kayatko a mangpasiar iti anakko. Uray mannalonak laeng, Nana, ta nagagetak met. Ken ipasiguradok nga ay-ayatek ken saanko a lukuen ti anakyo. Ay, awan bibiangko kadagita nga ibagbagam! Pumanawka ketdin! Apay met a kasdiay ti inaramidyo ken ni Andre, Nanang? Ay, liklikam daydiay no agarem kenka. Apay met, Nanang, ket nasingpet met ni Andre. Awan bisiona ken nagaget. Uray pay, adu ti di adal dita a kas kenka. Apay a dakayo ti agpili iti umay mangpasiar kaniak, Nanang? Palubosanyo met koma ni Andre nga umay mangpasiar kaniak. Basta, diak kayat kunak. Dinak man suksukiren, sika, Jory. Siak ti inam, ket siak ti ad-adda a makaammo iti pagsayaatam. Ay na, madi met a ti kasta, Manang. Ania koma ti madi iti inaramidko? Tao ni Andre a napan idiay balayyo. Pinastrekmo koma latta a. Diak ngarud kayat daydiay a para iti anakko. Saan met a sika ti makiasawa, manang. Apay ngay a sika ti agpili? Rumbeng laeng a kitaek met ti pagsagmakan diay anakko. Isu ngarud a pinagadalko tapno napintasto ti biagna. Ita, bay-ak ketdin nga agsagmak laeng iti mannalon. Ti importante, saan a tambay ni Andre, manang. Nagaget ken nalawa met ti talonda, a. Ay, uray pay! Diak kayat ti manugang a mannalon. Tay koma mangup-opisina met, a. Gapu kadi ta mangup-opisina ni Jory? Isu a mangup-opisina metten ti kayatmo a mamanugang. Ay, ket wen, a. Ay, napilika met ania, manang. Ket agpapadatayo laeng met a marigrigat. Dayta ngarud ket, marigrigatkami la ngaruden, sa ket narigrigat manen ti biag ti pakiasawaan ni Jory. Di nakarkaro nga agrigatda. Awan ti marigrigat, manang, no nagaget ti tao. Wen a, ngem sangkasapul, sangkaapuy a kunada, no agsakitkan, awan pay pangalaam iti pagpadoktormo. Saan met nga amin a nakiasawa iti baknang ket naragsakda. Ay, dikan agrason dita. Basta diak kayat ti mannalon a pakiasawaan ti anakko. Period. Dika pay ket agyaman ta umayda pasiaren idiay balayyo ti anakmo. Dagiti dadduma dita ngay, iti kalkalsada nga agar-aremda. Adda panunot diay anakko. Saan met ngata nga agpaarem lattan iti kalkalsada. Kasano no makitaray gapu iti kinaistriktom? Ay na, nakarkaro manen a saan a maaramid diay anakko ti makitaray. Aramid laeng ti awan panunotna ti makitaray. Na, nagalibtakka met ania, Andre? Pimmanawak laeng biit, addakan ditoy balay? Nanang, agtungtungtongkami laeng ken ni Andre. Palubosannakami koma met. Ay, saan a mabalin! Ala, pumanawka, sika a lalaki. Nana, ikkannakami koma met iti sumagmamano a minutos. Saan ngarud a mabalin! Saankayo koma met a mangbastos, Nanang. Siak pay ti bastos itan? Daytoy a lalaki ti bastos. Saanko la ngaruden a pinalubosan, ngem impilitna pay laeng ti immay ditoy balayko. Gapu ta kayatko a legal ti panagaramko iti anakyo, Nana. Ngem iparityo met. Gapu ta saanka a kayat. Nalawag kadi kenka dayta? Sige, Andre, mapankan. Ket pasensiaka la koma, a. Sige ngarud, Nana. No saanyo a kayat ti legal a panagarem, armek lattan ti anakyo iti Facebook. Na, bastoska talaga, lalaki! Ay, pumanawka! Nasakit kadi ti nakemmo kaniak, isu a dinak kasasao? Gapu ta madi ti ar-aramidenyo, Nanang. Apay aya nga isakitmo daydiay a lalaki? Mannalon la ngaruden, adda pay pilpilosopona. No maam-ammoyo laeng ni Andre, Nanang, nasingpet. Apay, kayatmo daydiay nga Andre? Diak ilibak, Nanang. Adda panaggustok ken ni Andre. Ania? Daydiay a klase ti tao ti magustuam? Awan problema ken ni Andre, Nanang. Saanka a pinagadal tapno agtinnagka laeng iti maysa a mannalon? Ania ngarud ti kayatyo, Nanang? Gapu ta pinagadaldak, tungpalek metten amin a pagayatanyo? Rumbeng laeng, ta ti pagsayaatam laeng ti pampanunotek. Ne, umaw-awag met ni Jory. Hello. Nanang, saanak nga agawid ita a rabii. Iti ania a gapu? Adda pasken iti balay da Sally. Birthday na, isu a makiawidak iti balayda, ket idiayak a maturog. Ay, saan a mabalin. Agawidka, ita met laeng. Saanakon nga ubing, Nanang. Ammokon ti ar-aramidek. Isu nga ikkandak koma met iti wayawaya. Saan koma a natangken ti ulom. Gapu ta dakkelkan, sukirennakon. Karbengak met siguro ti agbalin a naragsak, Nanang. Saan a kanayon lattan nga ikulkulongdak. Saan koma a natangken ti ulom. No kunak nga agawidka, agawidka. Saanak nga agawid ita a rabii, Nanang. Dayta ti desisionko. Bye. Ay, mabiit lang! Na, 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 na. Iniddepnan. Na, talaga a mangruginakon a sukiren daydiay a Jory. Ha! Makitana inton agawid! Ha! Tinungpadak. Kaano pay a nasursuronakon a sukiren, ha? Apay nga awan wayawayak, Nanang? Apay a saan a mabalin a makiragragsakak met kadagiti gagayyemko? Dayta kadi ti nasursurom iti daydiay nga Andre? Apay a pabasolenyo ni Andre? Gapu ken ni Andre, nasursuromon ti sumungbat kaniak. Gapu ta nakaron ti ar-aramidenyo kaniak, Nanang. Saanakon nga ubing a bassit. Dinak sungbasungbaten a kasta no dimo kayat a tungpaenka manen! Immayak ta kayatka a kasarita, Sally. Apay, Nana, ania ti ibagayo? Ha! Nagpuskol met ta rupam a mangisungsong iti anakko? Ni, ania dayta nga ibagbagayo, Nana? Ania nga insungsong? Inawismo ni Jory idi nagkasangayka, ket pinaturogmo pay idiay balayyo. Dakes kadi, Nana? Diak met binaybay-an ti anakyo. Nakaawid met a nasayaat. Ammom kadi a diak kayat a makiturog lattan ti anakko iti no sadino la ditan? Ni, saanak met nga asino la dita, Nana. Gayyemko met ni Jory, ken ammok met a kitaen ti pagsayaatanna. Saankan nga agrason pay. Inton maminsan, dimon aw-awisen ti anakko. Nalawag! Gayyemko ti anakyo, Nana. Rumbeng laeng nga awisek no kasdiay nga adda pasken. Ania laeng ti kunana ngay no saanko nga awisen? Talaga a nalabes ti ar-aramidenyo, Nanang. Apay manen? Napankayo pay iti balay da Sally tapno pagungtanyo laeng? Na, ta talaga gayam a nagipulong diay nalaing a gayyemmo. Saanen a nasayaat ti ar-aramidenyo kaniak, Nanang. Pagbalbalinendakon nga ubing. Maawatamto met laeng ti amin inton adda metten anakmo. No addanton anakko, Nanang, pulosto a diak aramiden dagiti ar-aramidenyo kaniak. Apay, dakesak nga ina ti pagkitkitaam? Sika la ngaruden ti iyal-alikakak, ngem sika pay ti agreklamo. Ti bagbagiyo laeng ti pampanunotenyo, Nanang. Saanyo a mapanunot ti riknak. Immay manen nagipulong ti anakmo kaniak, agsangsangit. Ket, nakarkaro manen a rinubrubam ti riknana? Imbagam koma nga husto ti ar-aramidek ta para met laeng kenkuana daydiay. Ay na, saanmo koma nga urayen a mapunnoan diay anakmo kenka. Dimo urayen a gumura kenka. Ania ti kayatmo a sawen? No dimo kayat nga agrebelde ti anakmo, ay baliwamon ti tratom kenkuana. Siak ti inana, isu ti rumukma kaniak, saan ket a siak ti rumukma kenkuana. Ala, makaammoka. Ngem ibagbagak kenka, maur-urnong ti sakit ti nakem ti anakmo kenka. Ne, parbangonen. Ngem diak met narikna a bimmangon ni Jory. Apay ngata ngay? Bumangonak man laengen ta mapanko kitaen idiay silidna. Ay. Ha? Awan ditoy silidna? Nay, adda papel a nakaparabaw iti kamana. Ay, alaek man. Ha? Na, suratna met daytoy. Ay, basaek. Dear Nanang, pasensiakayon, ngem diakon kabaelan ti ar-aramidenyo kaniak. Kayatdakon a pagbalinen a robot. Kayatko met ti agbiag a nawaya. Isu a nakitarayakon ken ni Andre. Agawidkami iti lugar ti inana. Ammok a saannak a baybay-an ni Andre, Nanang. Sapay la koma ta maawatandak iti daytoy nga inaramidko. Ket sapay koma ta makaamiriskayo metten. Agsubliakto met laeng. Ket namnamaekto a nagbalbaliwkayon. Na, apay a naaramid daytoy ni Jory? Pagsayaatanna laeng met ti pampanunotek. Ngem apay a pinanawannakon? Nadlawko ngamin iti panagsasao ni Jory a nalaus ti sakit ti nakemna. Ngem diak met impagarup a makitaray ken ni Andre. Pakabasolak kadi no ti laeng pagsayaatanna ti pampanunotek. Ay, nalabes met ngamin, manang. Tenglem metten ti tengngedna. Urayek lattan ti panagsublina. Ket inton agsubli, bumawiakto laengen. Saankonton nga is-istriktuan. Ala, nasayaat ngarud no kasta. Ket sapay la koma ta agsublinto ti anakmo. Agingga ita, ur-urayak pay laeng ti anakko, Mr. Lonely. Nakasaritak ngem iti cellphone laeng, ket nasayaat met ti kasasaadna. Ngem mailiwak unayen iti anakko. Toy pagayammo, Marina. Agyamanak, pagayam Marina, iti daytoy a pakasaritaam. Ket ti makunak, anusam nga urayen ti isasangpet ti anakmo. Ta no saanmo koma a sinubraan ti inar-aramidmo idi, saan koma met a nakitaray. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Marina a taga Nueva Vizcaya. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Mary Ann Nalica, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez, ken sound effects, Joffer Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.